Kedamtang Phre niphai 22 arni keduk kelak arat mate corona ingprim kachipitang card holder atum aphan sorkar pen nangkepale Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana asang Chinthong LAMPS pen Langlokso LAMPS atum keron. Keduk kelak arat atum an e-om anke hum jokplot nangji pu ajok sorkarpi atum Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme dengponsi akejoi pen sang kipi avarsai dengponlo. Bangso asang kedamtang Phre niphai 22 arni Chinthong LAMPS ahin penta akejoi pen rat atum aphan keron padoponlo. LAMPS Chairman Longsing Kro, chunbang Darsing Hanse, Chinthong Mandal BJP amaiphu Joysing Bongru, Chinthong Mandal BJP Mohila Morcha amaiphi Sika Phangchopi atum patirpiponsi bangso asang keron asai kedeng ahut jasemet corona ingprim kachipiduntang card holder atum an aphansi sang piponlo. Lapen corona ingprim kachipidundelang card holder atum aphanta LAMPS alongsi apharman sang bipivetlo. Alanglitum ingprim chipitanglote sang tame longponpo. ADS Hamren Food and Civil Supply, এখেতসকলে আমাক অৰ্ডাৰ দিছে যে যিকেইজন ভেকচিন নিদিয়ে তেওঁলোকক চাউল দিবলৈ মানা কৰিছে। এইমতে আমি যিকেইজন ভেকচিন লোৱা হৈছিল তেওঁলোকক আমি চাউল বিলাই আছো আৰু যিকেইজন ভেকচিন দিয়া নাই তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি গোদামত চাউল ৰাখি দিছো। গতিকে আমি একো নকৰো, চাউলটো ভেকচিন দিয়ক আৰু চাউল লৈ যাওক, সেইটোৱে আমি ৰাইজক বুজাই দিছো। 22 তাৰিখ অক্টোবৰ আমি যিকেইটা পাবলগীয়া আছিলে এইবিলাক চাউল পাইছো আৰু প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো আমি ধন্যবাদ দিছো আৰু আমাৰ CM Karbi আংলঙকো আমি ধন্যবাদ দিছো। মানে চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাকো আমি ধন্যবাদ দিছো। আমাৰ চিনথং ৰাইজে হয় আৰু চিনথং লেমছৰ যি বাবদ পাব লগা আছে আমি পাইছো। আৰু আমি ধন্যবাদ দিছো এটা কাৰণে, আমি কোভিড-19 যিখিনি আমি সুবিধা পাব লাগিছিলে সেইটো আমি পাইছো, সেইটো কাৰণে আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছো। Lason thaksi halapu Langlokso Cooperative LAMPS ahin penta Chairman Bidya Sing Bey, chunbang Sukur Sing Bey atum pen danglok BOD members atum cherap chetodunsi inut pen lin pho pho asang rondunlo. Bangso asang keron asai kedeng ahut EM Raju Tisso, Mondol amaiphu Doloi Ingti, kongchunbang Chandra Ingti, chunbang Dhonsing Ronghang atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum ta chetongdun rinti. Sang keron amei along jasemet rat atum aphan kai ason athak sang kelongdunverji aphan prapjin pen kenangsot alo mate Aadhaar card lapen bank account heihui kedo-etji aphan pachiniponsi COVID-19 akeso pen kachingраidunji aphan vaccine kachipidun akenangsot alamthe aphuthak ta than parepo. Si pini nelitum Langlokso LAMPS along ta non All India jitu Bharatiya Sorkar pen la jitu niki Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana labangso asang pen non beneficiary atum aphan Indian government atum pen non kedengponthu Anna Mahotsav pu labangso asang keron pini labangso nelitum a-LAMPS along, Langlokso LAMPS along tame ronponlo. Lasi sang keron amei pajut-et aphi vaccine kipi asai tame padopon. Chinthong pen Hemari Rongphar lapen Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.